enw'r arglwydd o hyn allan a hyd byth. O godiad hael hyd ei fachlyd, bydded enw'r arglwydd yn foliannus. Uchel yw'r arglwydd goriwch yr holl genhedloedd, a'i ogoniant goriwch y nefoedd. Pwy sydd fel yr arglwydd ein Duw, yn y nefoedd neu ar y ddeiar, yn gosod ei orseddfaint yn uchel a hefyd yn ymostwng i edrych yn isel. Y mae ef yn codi'r gwan o'r llwch ac yn dyrchafu'r anghennus o'r domen, i'w gosod gyda phendifigion ei bobl. Rhydd deulu i'r wraig ddi blant, daw hi'n fam lawen i blant. Molwch yr arglwydd. Wel, gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni heno, Hosanna, Halleluia, fe anwyd brawd i ni, fe dalodd ein holl ddyled ar fynydd Calfari. Mae'n darlleniad ni heno'n dod o lythyr Paul at y Galatiaid a'r bennod gyntaf, a mi ddarllenwn ni y bennod. Felly, llythyr at y Galatiaid a phennod 1. Paul, apostol, nid o benodiad dynol, na chwaith trwy awdurdod neb dynol, ond trwy awdurdod Iesu Grist a Duw Dad, yr hwn a'i cyfododd ef oddi wrth y meirw, Paul a'r credinwyr oll sydd gyda mi at eglwysi Galatia, gras a thangnefedd i chwi oddi wrth yw ein tad a'r arglwydd Iesu Grist. Yr hwn a'i rhoes ei hun dros ein pechodau ni, i'n gwaredu ni o'r oes ddrwg bresennol, yn ôl ewyllus Duw ein tad, i'r hwn y bo'r gogoniant byth bythoedd. Amen. Rwyf yn synnu eich bod yn cefnu mor fuan ar yr hwn a'ch galwodd chwi trwy ras Crist, ac yn troi at efengyl wahanol. Nid ei bod yn efengyl arall mewn gwirionedd, ond bod rhywrai yn ei hawydd i oerdroi efengyl Crist yn aflonyddu arnoch. Ond petai rhywun, ni ein hunain hyd yn oed, neu angel o'r nef, yn pregethu i chwi efengyl sy'n groes i'r efengyl a bregethasom i chwi melltith arno. Fel yr ydym wedi dweud o'r blaen, felly rwyf yn dweud eto nawr. Os oes rhywun yn pregethu efengyl i chwi sy'n groes i'r efengyl a dderbyniasoch, melltith arno. Pwy yr wyf am ei gael o'n plaid yn awr, a'i dynion a'i Duw?
Ai ceisio plesio dynion yr wyf? Pe bawn am bryd o hyd ar blesio dynion, nid gwas i Grist fyddwn. Yr wyf am roi ar ddeall i chwi gyfeillion am yr efengil a bregethwyd gen i fi, nad rhywbeth dynol mohoni, oherwydd nid ei derbyn fel traddodiad dynol a wneithym, na chael fy nysgu ynddi chwaith, trwy ddatguddiad Iesu Grist y cefais hi, oherwydd fe glywsoch am fy ymarweddiad yn ffordd o fyw gynt yn y grefydd Iddewig, i mi fod yn erlyd eglwys Dduw i'r eithaf ac yn ceisio i difrodi hi, ac i mi gael y blaen fel crefyddwr Iddewig a'r gyfoedion lawer yn fy nghenedl, gan gymaint mwy fy sêl dros draddodiadau fy nhadau. Ond dyma Dduw am neilltuodd o groth fy mam ac am galwodd trwy ei ras yn dewis datguddio ei fab yno fi, mwyn i mi ei bregethu ymhlith y cenhedloedd. Ac ar unwaith, heb ymgynghori a neb dynol, a heb fynd i fyny i Jerusalem chwaith at y rhai oedd yn apostolion o'n blaen ni, eithim i ffwrdd i Arabia ac yna dychwelyd i Ddamascus. Wedyn, ar ôl 2 blynedd, mi eithim i fyny i Jerusalem i ymgydnabyddu â Cephas, Pedr, ac arhosais gyda gef am bythefnos. Ni welais neb arall o'r apostolion ar wahân i Iago, brawd yr arglwydd. Ger bron Duw nid celwydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch. Wedyn, eithim i diriogaethau Syria a Cilicia. Nid oedd gan y cynulleidfaoedd sydd yng Nghrist yn Jwdea ddim adnabyddiaeth bersonol ohonof. Dim ond ei bod yn clywed rhain dweud y mae ein herludiwr gynt yn awr yn pregethu'r ffydd yr oedd yn ceisio i difrodi o'r blaen, ac yr oeddent yn gogoneddu Duw o'm hachos i. Gyn ni'n diolch i'r arglwydd am ei air ac yn gweddio ei fendith ar y gair i ni heno. Amen. Gawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi gyda'n gilydd, gawn ni weddio. Diolch arglwydd am y cyfle newydd heno i ddod ynghyd eto yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni'n dod i ddaddoli di arglwydd, i nesau ata ti, ac o arglwydd i roi'n hunain ger dyfron di, ac i gwrdd â thi yma. Oherwydd, fel glywson ni bore yma, ti yw y gwir a'r bywiol Dduw, yr unig wir Dduw, y Jehova mawr, yn dad, yn fab ac yn ysbryd glân. Ac o arglwydd i ni'n diolch dy fod ti wedi creu ni ac yn ni'n cynnal ni arglwydd, ac yn ni'n diolch am yr efengil sy'n dod yn ni nôl i berthynas iawn, i berthynas agos o gariad gyda Duw yn yr arglwydd Iesu Grist. A dyna i ni'n geisio heno arglwydd nesau ata ti, a phrofi dy bresenoldeb yn ein plith ni, bod ni'n clywed y lais di o arglwydd yn siarad yn ei heno eto, bod ni'n ymwybodol dy fod ti'n bresennol, bod ti gyda ni arglwydd trwy dy lân ysbryd, bod ti gyda ni yn yr ordynhad, yn y cymyn, ar ôl yr oedfa yma o arglwydd, wrth i ni dorri'r bara a chymryd y gwyn, bod ti trwy'r ysbryd glân yn bresennol gyda ni, bod ni'n profi o nerthoedd yr oes i ddod o arglwydd, bod ni'n profi o'r nefoedd yma heno. Dyna pam i ni'n dod arglwydd i nesau ata ti, ac i dy brofi di arglwydd, ac i dy gael di. Dyna'n disgwyliad, dyna'n hiraeth o arglwydd bob amser. Oherwydd bod ni trwy dy ras wedi dod i brofiad achubol ohono ti. Bod ni wedi cael ein deffro yn bywhau i ti ryw ddwrnod arglwydd, ryw gyfnod i ni wedi clywed y lais di yn siarad yn ni, a ni wedi cael ein dihuno yn llwyr, ac i ni wedi profi dy air di yn mynd fel saith i'n calon ni arglwydd. I ni wedi profi bod yn llyged ni wedi cael ei agor i weld rhywbeth o goniant yr efengil, realiti'r efengil, gwirionedd yr efengil, bod na geidwad i bechaduriaid yn Iesu Grist.
Bod teyrnas nefoedd, teyrnas Dduw wedi dod i'r byd yma, wedi torri mewn i'r byd yma, arglwydd. Y byd syrthiedig yma. A bod arwyddion y deyrnas yn Iesu Grist, bod na iachad i gael. Iachad i ddynoliaeth. Arglwydd i ni'n diolch. Bod na iachad i gael i ni. Bod na fywyd newydd, bod na galon newydd, bod na eni genedigaeth newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Yr un sydd awdurdod i faddau, ac i ryddhau, ac i lanhau, ac i ddod â ni at Dduw. Arglwydd i ni'n diolch. I ni'n diolch yn arbennig bod ti wedi agor ein llyged ni i weld rhywbeth o goniant Dduw yn wyneb Iesu Grist. Gogoniant dy ras di ni wedi gweld, arglwydd, gogoniant dy achubiaeth di. Bod Duw wedi dod fel gwas, bod Duw wedi dod ag agwedd gwas i wasanaethu dynion ac i roi ei hunan yn brydwerth dros lawer ar y groes. Ac wedi dod i'n codi ni o'r oes rwg bresennol yma. Wedi dod i'n codi ni o'n pechod o arglwydd. Ac wedi dod i osod ein traed ar y graig. Arglwydd i ni'n diolch i ti. Ac arglwydd i ni wedi cael rhyw flas ohono ti, arglwydd i ni eisiau mwy. Ac i ni'n dod yma heno yn dymuno mwy o arglwydd. Golwg arall, golwg liriach ar yr arglwydd Iesu. Golwg arall cael ein atgoffa o faint dy gariad i tuag atom ni. Beth wyt ti wedi ei wneud? Beth wyt ti wedi llwyddo ei wneud, arglwydd, trwy ddod i'r byd yma a marw drosom ni? Beth yw llwyddiant yr Efengil a llwyddiant yr arglwydd Iesu? Ac arglwydd i ni'n gweddio y bydd hyn yn fendith i ni heno, ac y byddwn ni yn profi dair yn siarad â ni, ac byddwn ni'n ymwybodol ohono ti. Ac arglwydd i ni'n gweddio byddwn ni'n cael ei newid, wrth gwrs. I ni'n dymuno cael ei newid o goniant i ogoniant, yn fwy tebyg i'r arglwydd Iesu. I ni'n dymuno bod meddwl Crist yn dod yn rhan o'n meddyliau ni o arglwydd. Nid meddwl yr oes bresennol, wrth gwrs, y byd drwg bresennol, ond meddwl Crist yn dod yn eiddo i ni, i'n bywyd ni ac i'n ffordd ni o fyw. Fel unigolion ac fel eglwys hefyd o arglwydd, i ni eisiau dy help di. I ni eisiau gras o arglwydd, i fod ar waith yn ein bywydau ni. I ni'n cyflwyno y gwaith i ti nawr, ni'n cyflwyno'r eglwys yma i ti, arglwydd, ac i ni'n gofyn i ti yn dy drigaredd i fod yn y canol. I ni'n gofyn i ti dywallt y gariad yn ein calonnau ni, arglwydd, tuag at ein gilydd. Arglwydd, i ni'n erfyn y gweud y gwir, i ti fod gyda ni, arglwydd, ac i ti'n llanw ni ath gariad di dy hun. Fel bod ni'n dy garu di, arglwydd, bod ni'n caru dy air di, wrth gwrs, bod ni'n caru'r Efengil a'r gwirionedd, ac wedyn ni yn agos iawn bod ni'n caru ein gilydd o arglwydd, yn yr eglwys, yn y teulu. Fel hyn, y bydd dynion yn gwybod eich bod yn ddisgyblion i mi, os bydd gennych gariad at eich gilydd. Plis llanw ni, plis tywallt y gariad ar led yn ein calonnau ni, arglwydd. I ni'n diolch i ti am ein gilydd, ac yn gofyn i ti nerthu ni. Ac i ni'n gweddio dros waith yr Efengil yn ein gwlad, gofyn i ti arglwydd eto i fywhau y gwaith yng nghanol y blynyddoedd. Gofyn eto i ti ymweld trwy anfon yr ysbryd glân. Am ymweliad arall, arglwydd, bod ti'n dod yn dy nerth. Bod ti'n dod yn dy nerth i'n deffro ni, wrth gwrs, i'n bywhau ni o arglwydd, a hefyd wedyn ni i fywhau llawer mwy eto, arglwydd, i ddod â'r rhagor i mewn i deyrnas Iesu Grist. Yn y dyddiau hyn, arglwydd, i ti ddiosg dy fraich a chibol eto. Arglwydd, i ni'n gofyn ac yn gofyn, arglwydd, i ti yn dy drigaredd ac yn dy ras. Does dim byd allwn ni wneud ynglyn â hyn, arglwydd, ond dyheu amdano fe. Ac i ni'n gofyn i ti, arglwydd, i dorri mewn eto. Fel bod enw Iesu Grist yn werthfawr eto, yn Llanelli, arglwydd, ac yn yr ardaloedd hyn,
gan ein gwlad ni arglwydd. Bod yna dystiolaeth, bod yna blant i Dduw yn cael ei gwasgaru yn bob man o arglwydd, fel halen ac fel goleuni yn y byd tywyll yma. Ac i ni'n gweddio dros wledydd eraill yr un peth wrth gwrs. Ac o arglwydd felly, ni'n diolch i ti am dy ddaioni'n, diolch i ti am dy ras. I ni'n canmol dy gariad arglwydd ac yn diolch i ti am yr Efengil. Ni'n gofyn i ti nawr, ni'n derbyn i, ni'n cofio am gwaith yr eglwys wrth gwrs. Ac ni'n gweddio dyfendith ar bob dim, bob peth sy'n digwydd. Ac o arglwydd i ni'n gweddio dros y rhai sy'n methu bod gyda ni, y rhai sy'n wedi bod yn ffyddlon arglwydd. Ac ni'n gweld eisiau nhw, ac yn gofyn i ti fendithio nhw, a'i calonogi nhw arglwydd yn Iesu Grist, fel bod nhw'n fwy na choncwerwyr, yr anawsterau maen nhw'n ei wynebu. Arglwydd derbyn ein diolch ni nawr, rhagora'r ein deisyddiadau ni, ni'n gweddio dros ein cynhadon cyswllt, gan gofyn, maen nhw wedi gofyn am arweiniad, a i fynd i ryw wlad arall yn Affrica, neu disgwyl am y tro arweiniad clir arglwydd. Mwyn iddyn nhw fod, lle wyt ti am iddyn nhw fod, dyna maen nhw eisiau, felly arwain nhw ac bendithio nhw. Ac o arglwydd derbyn ni nawr gyda diolch ac arwain ni eto am bod ni'n gofyn pob peth yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. A'n dysgodd i weddio, ein tad yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y maddeiwn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Can ni seiddo ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd Iesu Grist o'r nef a ddaeth. Halleluia. I galfaria fryn yr aeth. Halleluia. Marw naeth dros eog fyd. Rhodder iddo'r clod i gyd. Halleluia.
Wel, na i ddarllen adnod 3 a 4 a 5 ar ddechrau y llythyr at y Galatiaid. Gras a thangnefedd i chwi o ddi wrth Dduw ein tad ar arglwydd Iesu Grist, yr hwn a'i rhoes ei hun dros ein pechodau ni, i'n gwaredu ni o'r oes rwg bresennol, yn ôl ewyllus Duw ein tad, i'r hwn y bor gogoniant byth bythoedd. Amen. Dwi ddim yn gwybod os ych chi yn bobl sy'n cymryd supplements. Dyma nhw, rai ohonyn nhw ty beth. Weithiau ni'n cael cyngor i gymryd vitamins falle, neu haiar, neu rhywbeth arall, i ychwanegu, i roi boost i'r corff. Supplements, gyda'r diet arferol i ni'n ei gymryd wrth gwrs. Wel, mae concern mawr gan yr apostol Paul bod eglwysi Galatia am roi supplement mewn i'r Efengyl. Rhywbeth sy'n ychwanegu at yr arglwydd Iesu Grist. A dyna pam, i raddau helaeth, mae'n sgrifennu y llythyr yma. Mae'r arglwydd Iesu yn holl ddigonol fel gwaredwr ac arglwydd i ni. Does dim eisiau dim byd ychwanegol. Does dim eisiau supplements gyda yr arglwydd Iesu. Beth oedd yn digwydd fan hyn oedd bod rhai, wrth gwrs, i ni wedi clywed amdanyn nhw, maen nhw'n dod yn y Philippiaid hefyd, ond nhw eisiau cefndir Iddewig, ond nhw eisiau i Gristnogion i ddod yn Iddewon. Ond nhw eisiau cael ei enwedu. Ond nhw eisiau ychwanegu rhywbeth, credu yn Iesu Grist i ddechrau, ond wedyn ni, mae eisiau dod yn Iddewon wedyn ni, mae eisiau ychwanegu rhywbeth arall i fod yn Gristion llawn. A mae'r apostol Paul yn siarad yn gryf iawn. Mae'n galw hwn yn efengyl arall. Dyw e ddim yn efengyl o gwbl. Os ych chi'n dweud, mae eisiau credu yn Iesu Grist plus rhywbeth ychwanegol. Ac wrth gwrs, wrth iddo fe gyfarch fel hyn hyd yn oed reit ar y dechrau, mae'n ein atgoffa ni am yr arglwydd Iesu a beth mae wedi wneud drosom ni. Pam does dim angen ychwanegu? Pam does dim eisiau supplement ar yr arglwydd Iesu Grist? Achos beth mae wedi wneud? Mae wedi wneud popeth, wrth gwrs. Mae wedi gorffen iachawdwriaeth dyn. Mae wedi cwpla'r cwbl ein mwyn ni. Ac mae'n mynd wedyn i sôn amdano fe. Dyma beth mae un esboniwr yn gweud. Mae'r sawl sy'n adnabod Crist yn iawn yn dal gafael ynddo ar ddwy fraich. Nid bod un fraich ar Iesu Grist a braich arall ar rhywbeth arall. Ond gafael ynddo fe ar ddwy fraich. Mae wedi ei feddiannu'n llwyr ag ef ac yn dymuno dim byd arall y tu hwnt iddo fe. Mwyn cael ein hachub, ni'n rhoi gafael ar ddwy law yn Iesu Grist. Allwn ni'n fforddio tynnu un llaw at rhywbeth arall. Gafael fel yna. Dyna'r pwynt mae yn i'w wneud. Ac wrth gwrs, y ffordd orau i buro ein meddyliau ni o unrhyw beth sy'n ychwanegu, rhyw ofergoel, rhywbeth sy'n ychwanegu at Iesu Grist, yw cofio, cadw mewn cof beth mae e wedi wneud droson ni. Na beth i ni'n wneud yn y cymyn, a na beth newn ni wrth edrych ar adnod 3 a 4 hyn o nawr. Achos i ni'n gallu anghofio, wrth gwrs, pwy yw'r arglwydd Iesu, beth mae wedi wneud, i ni'n gallu anghofio. Mae'n beth ofnadwy i ddweud, yn dweud. Ond i ni'n anghofio. Pobl Israel yn anghofio ei Duw. Anghofio y graig y naddwyd nhw ohoni. Ond i ni'r un peth. I ni'n anghofio, mae'n llyged ni'n cael ei tynnu. Mae'n meddwl ni'n cael ei dynnu. Bant, yn rwydd, oddi wrth yr arglwydd. Ac mae angen dod â fe nôl. Mae angen atgoffa ni. Na pam i ni'n dod i wrando gair Duw. Dyna pam i ni'n dod at fwrdd y cymyn, wrth gwrs. I gofio, gwnewch hyn, cof am danaf. Cof. Mae'n nabod ni mor dda, i ni'n anghofio mor rwydd. Wel, gwnewch e'n gyson i gofio amdana i.
A beth ni'n gweld am yr arglwydd Iesu nawr yn yr adnodau hyn? Rhoes ei hun. Yr arglwydd Iesu Grist, adnod 4, yr hwn a'i rhoes ei hun dros ein pechodau ni. Mae mor rwydd, gymaint haws, i roi rhywbeth heb law eich hunan. Mae'n rwyddach rhoi arian, na roi eich amser, roi eich doniau, a rhoi eich hunan i rhywbeth neu i rywun. Ond yw e? Mae'n rwyddach rhoi rhyw rodd, mae'n rwyddach rhoi, yna fe, chi di wneud e, ond mae rhoi eich hunan yn beth arall. A dyna beth ni'n gweld yn Efengil Iesu Grist, mae Duw wedi rhoi ei hunan dros ddynion. Mae Duw y Mab wedi dod yn ddyn ac wedi rhoi ei hunan. A di wedi rhoi dysgeidiaeth i ni, wedi rhoi gwybodaeth i ni, wedi rhoi llawer o bethau i ni, ond byddai'r cwbl yn ofer, oni bai bod wedi rhoi ei hunan. Ei hunan. Ef ei hun, dyw'r adnod yma ddim yn dod lan, ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y pren. He himself, fe ei hunan. Ac mae hwnna mor bwysig i ni gofio heno. Mae wedi cymryd ein lle ni ei hunan, yn ei gnawd ei hunan. Nid delegation yw hwn, bod chi'n gallu yla rhywun arall i wneud y job. Mae wedi dod ei hunan. Ac wrth gwrs, mae hynny'n atgoffa ni beth mae'r arglwydd eisiau gyda ni. Ein hunain mae eisiau, wrth gwrs. Ein calon ni. Cyn ein rhoddio ni, cyn ein offrymau ni, dyw e ddim yn ymhyfrydu yn rheini, nid a berthau ac yn y blaen. Na, calon ddrylliedig. Y galon mae eisiau, ni'n hunan mae eisiau bob amser, wrth gwrs. Yn ein haddoliad, yn ein gwasanaeth, popeth. Ni'n hunan. Ac mae hynny'n iawn, achos mae wedi rhoi ei hunan. Mewn person. E fe yw'r iawn dros ein pechodau ni. Fe, mae wedi talu am ein pechodau ni, ond nid gyda garian, nid gyda rhywbeth arall, mae wedi talu gyda'i fywyd ei hun, gyda'i waed ei hunan. Fe ei hunan yw'r iawn. Fe, y person. Chi'n gweld, gallwch chi ddim dangos i fi mewn llun ar y wal beth yw pechod. Allwch chi'n tynnu luna, neu gyda camera. Allwch chi'n dweud, dyma beth yw pechod. Dwi'n yn bod fanna, nad yw. Pobl sydd yn cyflawni pechod. Mae'n hlwm wrtho ni. Ni, yn ffordd ni o feddwl, yn ffordd ni o siarad, yn ffordd ni o weithredu sy'n anghywir. I ni'n gweld, na beth yw pechod. Mae i weld yng nghlwm wrth berson. A mae'r un sydd wedi cymryd ein lle ni, y dirprwy, y deputy, sydd wedi mynd yn ein lle ni, y substitute, ar y groes, person, wrth gwrs. Yr hwn, doedd ddim yn gwybod beth oedd pechod, nid adnabu pechod, yn cael ei wneud yn bechod drosom ni ac yn ein lle ni. A dyna beth mae'n mynd mlaen i ddweud, ond jyst eisiau pwysleisio fe ei hunan, ac mae eisiau ni ein hunain, wrth gwrs, bob amser y galon. Dros ein pechodau ni, mae yna bwrpas i'r groes, mae'n atgoffa ni hynny. Mae eisiau ddweud jyst i'n atgoffa ni, nid damwain oedd y groes, nid camgymeriad, nid methiant oedd rhywbeth pwrpasol iawn, rhywbeth wedi drefnu ers tragwyddoldeb, ac llwyddiant yw wrth gwrs. Mae'n cyflawni rhywbeth mawr a rhywbeth pwysig. Mae'n rhoi ei hunan yn aberth dros ein pechodau ni. Ac wrth gwrs, mae'r Hen Testament yn rhoi y darluniau i ni. Gawn ni ddod at y sleid nesaf, yna chi ddydd y cymod, y ddau fwch gafr, un yn mynd i'r anialwch, y bwch dihangol, y scapegoat, a un wrth gwrs yn cael ei ladd. Ac wedyn ni y gwaed yn cael ei roi yn y cysegr. Ac hefyd wrth gwrs, oedd yr archoffeiriad wedyn, os awn ni at yr un nesaf, yn mynd ar gwad mewn. Y bystach hefyd, mynd ar gwad mewn. Beth mae hynny'n golygu? Wel, nid rhywbeth rhwydd chep yw delio gyda phechod. Chi'n gweld?
Nid bod Duw yn gallu winco a gweud o'na fe, sy'n ots am eich pechod chi menorid, allai frwsio fe dan y mat, allai byd o menorid, allwn ni ddelio gyda hwnna, sy'n ots, ddim eisiau cymryd yn sirius iawn pan ych chi'n sôn am bechod dyn. Na, drychwch beth oedd yn golygu yn yr Hen Testament, fel darlun i ni. Oedd yr anifail yn goffo marw. Oedd e'n cael ei ladd, oedd ddim sbario fe, oedd ddim arbed e. A'r anifail gorau, yr anifail perffaith, yn cael ei ladd, i roi i farwolaeth, a'i wad yn cael ei gymryd i mewn. Pam? Mae pechod yn ddifrifol. Mae Duw yn sanctaidd. Dyw e ddim yn gallu brwsio fe dan y mat. A gwai ni, os ni'n dechrau meddwl am bechod mewn ffordd ysgafn. Na, pan ni'n dod at y groes, pan ni'n dod at y cymyn heno, ni'n gweld beth oedd yn costio, beth oedd yn golygu. Nid chwarae gyda pechod mae Duw. Mae'n aberth yn goffo bod, mae gwaed yn cael ei dywallt. Ac wrth gwrs, gwaed i fab e. Neb arall, neb llai, na Duw y mab. Dros ein pechodau ni, gwau ni, oherwydd hynny, dylen ni beth bod yn chwarae gyda pechod. Mae'n rhywbeth mor beryglus, mae'n rhywbeth mor ofnadwy, mae'n rhywbeth mor ddifrifol, mae'n rhywbeth sydd yn damnio, mae'n costio yn ddrud iawn i ddod â ni'n rhydd ohono fe. Ond mae'r gost wedi ei thalu, wrth gwrs, yn yr arglwydd Iesu. Mae wedi wynebu'r gost, wrth gwrs, o'i fodd. Mae wedi rhoi ei hunan drosom ni. Ac mae wedi gwneud hynny dros ein pechodau ni. Wedi mae'n mynd mlaen i ddweud un gwaredu ni o'r oes ddrwg bresennol. Ac i ni'n cael y darlun yma nawr te, o'r oes ddrwg bresennol, neu y byd drwg presennol, gallwch chi gymryd y naill neu'r llall, yr oes yw yn y cyfieithiad newydd, falle bod e'n bach, mwy cywir. Ond mae lot o sôn yn y Testament Newydd am y byd hwn hefyd. Yr un peth yw teyrnas y tywyllwch, teyrnas pechod, teyrnas Satan, tywysog y byd hwn, na beth yw Ac mae'r arglwydd Iesu wedi dod i'n gwaredu ni, i'n codi ni mas o'r oes ddrwg bresennol yma. Ac darlun nawr te, darlun o'n feddwl i hwn, gobeithio bod yn help, falle bydd e ddim sy'n ots. Meddyliwch am afon. Ac dyma chi afon enwog iawn, pobl yn mynd i'r afon yma lot fawr, pobl yn mynd ar ei gwyliau, wrth gwrs, nefyr yw Bererindod, afon Iorddonen yw'r afon yma, a chi'n gwybod le mae'n mynd? Dead end yw Mae'n mynd i'r môr marw. Na le mae afon yr Iorddonen yn mynd. Ac mae hwnna'n ddarlun, wrth gwrs, o'r oes ddrwg bresennol. Mae fel afon sy'n mynd i'r môr marw. Dead end yw Does dim dyfodol, dim ond distryw wedi cael ei baratoi ar gyfer Satan a'i deyrnas ef. Ac y ffynhonnell yw y diafol ei hunan, wrth gwrs. Ac y darlun i ni'n cael yn y Testament Newydd bod ni'n perthyn yn naturiol i'r oes yma, i'r byd drwg presennol. Dyna ni o ran natur, ni'n perthyn i ni yn yr afon yma, i ni'n mynd gyda fe, os licwch chi. Ac meddyliwch am afon, o'n i'n meddwl am afon arall wedyn ni. Chi'n gweld y lluniau yma yn chi ar y teledu, a maen nhw'n mynd trwyddo chi, gobeithio. Y plant bach yma, maen nhw'n cario galwyn plastig yn dyn nhw o ddŵr. A chi'n gwybod, mae'n fochedd, mae'r dŵr yn fochedd. A maen nhw yn mynd â fe gytre, maen nhw'n ifed maen nhw'n molchi fel sef yn drwy boint, maen nhw'n wmolch ynddo fe, golchi dillad ynddo fe, a mae'n frwnt cyn dechrau. Ac chi'n gweld weithiau fel mae'n gallu dallu pobl oherwydd beth sydd yn yr afon, y llygredd sydd yn yr afon. Wel na fe, mae hwnna'n ddarlun o'r un peth, yr oes ddrwg bresennol. Dyma beth i ni'n darllen gan yr apostol Paul at y Corinthiaid, 2 Corinthiaid 4, yr anghredinwyr y dallodd Duw yr oes bresennol ei meddyliau. Na fe, na'r afon, mae'n llygredig a mae'n dallu pobl, chi'n gweld? Rhag iddynt weld goleini efengil gogoniant Crist delw Duw. A mae'n gyflwr trienni sy'n cyflwr ni gyd yn naturiol yn yr afon yma yn cael ein llygru a'n dallu. Peth ofnadwy bod yn ddall,
i ogoniant Duw, gogoniant y creawdwr sydd i weld o'n cwmpas ni. I ni, pan i ni'n edrych ar y greadigaeth, i ni'n gweld gogoniant Duw. Pan mae rhywun arall yn edrych arno fe, mae'n gweld rhyfeddod natur, falle. Rhyfeddod natur. Ond dim yn sôn am ogoniant Duw, ddim yn gweld yr un peth. Gogoniant y crewr i greu hwn i gyd, o ddim byd. A'i gynnal yn berffaith, fel mae'n ei gynnal bod y byd yn syrthiedig, mae cynhaliaeth Duw yn rhyfeddol. A mi fydd tan y diwedd, wrth gwrs, bod y byd yn syrthiedig wedi lygru gan bechod, mae gynhaliaeth yn rhyfeddol. Ac fel yna fydd tan y diwedd. Ac wrth gwrs, mae hwnna i ni wedyn ni, mae'n agor ein llyged ni. Os mae wedi creu hwn i gyd o ddim byd, mae'n gallu creu person newydd yno i. Mae'n gallu creu pobl o'r newydd. Mae'n gallu rhoi calon newydd i bobl. Ac os mae'n gallu cynnal y greadigaeth, fel mae am filoedd o flynyddoedd, mae'n gallu nghynnal i tan y diwedd. Os mae'n nabod pob un o ser y bydysawd wrth ei henw, mae'n nabod i yn bersonol. Mae'n nabod i, mae'n cofio amdano i. Mae yna berthynas bersonol. Os oes berthynas bersonol gyda bob seren, mae yna berthynas bob personol gyda'i blant. A yna beth i ni'n gweld. Ond wrth gwrs, beth mae Satan yn wneud? Dallu. Pidwch a trysto Duw, pidwch a credu mewn Duw. Duw ddim â diddordeb yno chi. Duw ddim eisiau'r gorau i chi. Mae eisiau cadw chi lawr. Mae eisiau tynnu chi nôl. Mae eisiau cyfyngu chi ac yn y blaen. Mae'n dallu i ogoniant yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae'n arwain at bechod bod ni'n gwneud ein diwiau'n hunain, bod ni'n mynd ein ffordd ein hunain, wrth gwrs. Ac fel petai pechod yn gorlifo yn yr afon. Ac unwaith eto, yn 1 Corinthiaid, mae'n dweud hyn, yr ydym ni yn llefaru doethineb ymhlith yr ai eiddfed, ond nid doethineb yr oes bresennol. Na fe to. Mae yna doethineb yn perthyn i'r oes yma, dim ond y byd yma sydd. Di ni'n eisiau Duw yn teyrnasu ac yn dweud wrthon ni beth i wneud. Di ni'n credu yng ngogoniant Iesu Grist a beth sydd gyda fe i gynnig. Doethineb arall. Beth i ni eisiau, math o waredwr i ni eisiau, yw rhywun cryf sy'n gwasgu pawb lawr. Rhywun cryf sy'n gwthio pawb o'r ffordd i gael ei ffordd ei hunan. Na'r math o waredwr i ni eisiau, nid rhywun ar groes mewn gwendid. Ffolineb yw hwnna, a gwendid yw hwnna. Di ni'n eisiau hwnna, medden nhw. Doethineb yr oes bresennol. I ni'n gallu gwneud popeth ein hunain, yn ein cryfder ac yn ein nerth ein hunain. I ni'n iawn. Ond wedyn ni, mae'n mynd mlaen, wrth gwrs, adnod 8, nid adnabu neb o lywodraethwyr yr oes bresennol mor ddoethineb hon, oherwydd pe biasent wedi nabod ni fiasent wedi croesoelio arglwydd gogoniant. Ond nhw ddim yn gallu nabod Iesu Grist fel Mesaia a ei dderbyn a gredu ynddo fe ac ymddiried ynddo fe. Mae yna ddoethineb yr oes hon sy'n mynd â pobl oddi wrth Iesu Grist ac oddi wrth Dduw. A dyna'r afon sy'n llifo i'r môr marw, chi'n gweld? Dyna'r un i ni ynddo fe yn naturiol. Ond, dyma ni, dwi eisiau dangos llun i chi nawr. Dwi'n meddwl bod rhywun yn gwybod beth yw y llun yma, beth sydd yn y llun yma. Mae'n rhywbeth prin iawn yn y byd yma. Mae dwy afon yn croesi ei gilydd. Crossroads of rivers. Okay? Dwy afon yn croesi ei gilydd. Mae yng Ngwlad Pwyl. Yr unig un yn Ewrop i gyd. Mae yna un enghraifft rhywle arall yn y byd, a dwi'n yn cofio lle. Y ddwy afon yma ydy Welna a Nibla yng Ngwlad Pwyl. A mae'n beth ryfedd iawn. Sneb yn gallu esbonio fe. Mae dŵr un afon yn rhedeg un ffordd ac yn mynd mlaen, a mae dŵr yr afon arall yn rhedeg ffordd arall, a dyn nhw ddim yn cymysgu. Allai ddim esbonio fe, allwch chi ddim esbonio fe. Wedi dweud hynny, mae rhyw 10% neu 15% yn cymysgu. Mae rhyw fraction bach yn gallu cymysgu, ond fel arall, maen nhw wedi testo'r dŵr,
mae'r un dŵr sy'n dod o'r afon yma yn mynd mlaen ffordd yna, a mae'r dŵr sy'n yr afon yma yn mynd mlaen ffordd yna. Mae'n rhyfedd. Mae'n rhyfeddod. Rhyfeddod y greadigaeth yw hwnna. Ond darlun yw e i fi nawr o deyrnas nefoedd yn torri mewn i'r byd yma. Chi'n gweld? Mae gyda chi'r oes bresennol, mae gyda chi'r byd presennol sydd ddim eisiau Duw, sydd dim ond eisiau'r byd hwn a'i bethau, a wedyn mae teyrnas Duw yn torri ar ei draws e, chi'n gweld? Mae wedi dod gyda dyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Afon Mercy, os liciwch chi, nid y Mersey, y Mercy. Afon gras, wrth gwrs. A yn rhedeg oddi wrth Dduw, yn dod o'r nefoedd. Ac i ni'n gweld Iesu Grist yn dechrau pregethu, yn gyhoeddus, a Mathew 4, o'r amser hwnnw, dechreuodd Iesu pregethu'r genedwri hon, edifarhewch, oherwydd y mae teyrnas nefoedd wedi dod yn agos. Mae wedi torri reit ar draws. Teyrnas nefoedd. Mae'n hollol wahanol. Mae'n dod oddi wrth Dduw. A mae'n torri mewn i'n byd ni, a mae'n torri ar draws afon yr oes ddrwg, llygredig, bresennol. Dwi ddim wedi rhoi'r adnod yma yn Efengyl Luc, mae Iesu Grist yn dweud, os trwy fus Duw yr wyf fi'n bwrw allan gythreiliaid, yna mae teyrnas Duw wedi cyrraedd ato chi. Na fe, mae'r ddwy deyrnas yn bwrw yn erbyn ei gilydd, a mae e'n dangos pa deyrnas sy'n rhagori. Pa afon sy'n gryfa? Teyrnas nefoedd. Oedd e'n bwrw allan gythreiliad. Oedd e'n iachau pobl, wrth gwrs, oherwydd oedd e wedi dod i achau dynion, i achau dyn, dynoliaeth. Mae'r afon yma'n dod i greu o'r newydd, creadigaeth newydd, i roi genedigaeth newydd, i newid calon dyn, i ddod ar nefoedd a dylanwad y nef ar fywyd dynion. Ac wrth gwrs, dyna pam mae Iesu Grist wedi dod, dyna pam wedi marw ar y groes, fel bod ni'n gallu mynd o un afon i'r afon arall. O'r llwybr sy'n arwain, i'r ffordd sy'n arwain i ddistryw, i'r ffordd sy'n arwain i'r bywyd. Mae wedi dod i'n gwaredu ni. Dwi'n hoff iawn o'r gair yma, gwaredu ni o'r oes rwg bresennol. Y gair exaireo yw'r gair groeg, o'n i'n nabod nes bod fi'n edrych e lan. Mae'n golygu cymryd allan, tynnu allan. Yr un gair yn y bregaeth ar y mynydd, os yw dylygad yn rhwystyr, tyn nef allan. Yr un gair yw e, tynnu allan. Okay? Wel, tynnu rhywun allan nawr, o bydew, tynnu rhywun allan o afon llygredigaidd, beth bynnag yw'r darlun sydd gyda chi. Tynnu rhywun allan. Ond nid dim ond tynnu rhywun allan, a'i hachub nhw wrth gwrs, ond mae'n fwy na hynny, mae'n fwy personol na hynny. Mae'n golygu bod chi'n cymryd diddordeb wedyn a phleser arbennig yn yr un sy'n cael ei dynnu allan. O'n i'n dwlu ar hwnna, mae'n fwy personol. Hynny yw, mae'r helicopter yn gallu dod a tynnu pobl o'r dŵr pan maen nhw'n mynd i drafferth, a mynd â nhw i'r ysbyty, a maen nhw'n gadael nhw fyna, mae rhywun arall yn gofalu amdanyn nhw, a wedyn rhywun arall falle. Ond mae hwn yn wahanol. Mae fel petai chi yn codi plentyn annwyl, neu ffrind, a chi'n codi nhw, ac wrth gwrs chi'n mynd i ddal gafael yn dyn nhw. Chi'n mynd i fod yn agos atyn nhw, chi'n mynd i ddal nhw'n dyn. Chi'n cymryd diddordeb a phleser personol yn yr un sy'n cael ei dynnu allan. Ond yw hwnna'n hyfryd. Bod yr arglwydd Iesu wedi dod, wedi marw ar y groes, i'n codi ni o'r byd drwg presennol. O'r llwybr yma, o'r afon yma sy'n mynd i ddistryw, i'r môr marw. A'n codi ni, ond nid yn gollwn i rwle arall a na fe. Na, mae'n dal gafael ynddo ni. Mae'n aros gyda ni, mae'n cymryd diddordeb yno ni. Mae'n cymryd pleser yno ni. Ond yw hwnna'n hyfryd. Dwi wedi cael bendith dim ond o'r gair bach yna, a beth oedd cefndir y gair yna. Mae'n neud i chi feddwl am Boaz a Ruth.
glywson ni am llyfr Roi Hesian, a Boaz wrth gwrs, nid just yn cymryd dyled Naomi a Ruth ac yn clirio hwnna, ond na, mae'n dod yn brynwr, mae'n dod yn briod wrth gwrs. Mae'n dod yn bopeth iddyn nhw yn ei gariad ac yn ei ofal amdani. Nid jyst cael nhw allan o dwll ariannol, a na fe, cariwch chi ymlaen nawr, na, mae'n gymaint mwy. Mae'n dod yn bopeth. Mae'n dod yn bopeth iddyn nhw. Mae'n dod yn berthynas agosaf. Mae'n dod yn briod. Mae'n dod yn wr mewn cyfamod o gariad. Yn union fel yr arglwydd Iesu. Wedi dod i'n gwaredu ni, i'n codi ni o'n pechodau, yn codi ni o'r oes ddrwg bresennol a cymryd y fath ddiddordeb a'r fath delight yno ni fel ei bobl. Ond yw hwnna'n cynhesu ac yn toddi ein calonnau ni heno. Ac mae wedi wneud hynny fel bod ni'n dod i brofi wedyn nerthoedd yr oes i ddod, wrth gwrs. I ni'n profi o'r nefoedd nawr yn ein bywyd ni fel Cristnogion. I ni'n dod fel un heno i brofi rhywbeth o'r nef. Na pam i ni'n dod. I ni eisiau clywed yr arglwydd yn siarad. I ni eisiau clywed, i ni wedi profi ei faddeuant. I ni wedi profi cael ein cymodi gyda Duw. Bod dim byd rhyngthon ni nawr. I ni'n un yn Iesu Grist. Bod ni mewn heddwch gyda'r holl alluog. Ac dyna pam ni'n gallu cysgu'r nos. Ni wedi profi ei gariad yn ein calon ni, yn cael ei dywallt yn ein calonnau ni. Rhywbeth o hynny. Ni wedi profi pethau'r nef, reality Duw yn ein bywydau ni. Ni wedi profi fe'n rhoi fus arno ni. Ni wedi profi fe'n siarad â ni. Fel petai ni oedd yr unig berson ni'n gwybod oedd e'n siarad â fi mewn rhyw sefyllfa arbennig. Ni wedi profi rhywbeth o nerthoedd y nef, chi'n gweld? Rhywbeth o'r nefoedd yn ein bywyd ni. Yn cael ein argyhoeddi, cael ein rhoi ar y spot ganddo fe, cael ein rhoi mewn cornel ganddo fe. A mae rhaid i ni wneud rhywbeth, mae rhaid i ni newid ein ffordd, mae rhaid i ni droi ato fe. Ni wedi profi fe, profi o nerthoedd y byd a ddaw hwnna, yr oes i ddod, yn torri ar draws ein bywyd ni. Ond wrth gwrs, yr ail gam wedyn ni, mae wedi dod i'n gwaredu ni o'r oes drwg presennol, a'n rhoi ni yn ei deyrnas ef, wrth gwrs, yr afon sy'n arwain i'r gogoniant, afon y bywyd. Ond hefyd, wrth gwrs, mae wedi ein gwaredu ni i ni gael meddwl yn wahanol, i ni gael meddylfryd y nefoedd. Meddylfryd plant y nef, meddylfryd yr oes sydd i ddod. Ac felly, ni'n darllen yn Rhufeiniaid 12, peidiwch â chyd ymffurfio ar byd hwn, yr oes bresennol. Peidiwch â meddwl fel maen nhw'n meddwl, peidiwch â mynd fel maen nhw'n mynd. I ni yn y byd, wrth gwrs, ond peidiwch â bod rhywun peth â nhw. Ond bydded i chi gael eich trawsffurfio. Nid cyd ymffurfio, trawsffurfio. Transform, trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn i chi allu canfod beth yw ei ewyllus Duw, wrth gwrs. Mewn geiriau eraill, meddwl Crist. Meddwl Crist. Dyna beth mae'r arglwydd i'n hachub ni rhag un oes, rhag un afon i'r afon arall. Ie, i ni gael profi o'r nefoedd a cael ei gwmni a'i ddileit ac i ni gael ei newid, wrth gwrs. I ni gael meddwl Crist a meddylfryd teyrnas nefoedd. Lle mae Duw yn dod gyntaf. Yn gyntaf, ceisiwch deyrnas Duw a'i gyfiawnder ef. Be sy'n iawn yn ei olwg ef? A'r pethau hyn, a roi'r yn ychwanegol i chi. Yn ychwaneg. Yn gyntaf, teyrnas Duw. Meddwl Iesu Grist, fy mwyd i. Beth oedd y peth pwysica i'r arglwydd Iesu? Fy mwyd i yw gwneud ewyllus fy nhad. Dyna ei fwyd dyna oedd y peth pwysica iddo fe, bod yn ifydd, caru ei dad, bod yn ifydd hyd y diwedd. Ac wrth gwrs i ni yn dod wedyn at llythyr Iago i orffen nawr. Ac mae Iago yn ei ddweud yn ei ffordd ei hunan, mewn ffordd ymarferol iawn. Os ydych yn coleddu ei ddigedd chwerw, rhyw jealousy ac yn y blaen, uchelgais hunanol,
Be sydd yn hwn i fi, sydd dwi'n mynd ymlaen yn hunan yn hyn, peidiwch ag ymffrostio a dweud celwydd yn erbyn y gwirionedd. Peidiwch â trial actio fel petai chi'n ysbrydol, a hwn sydd yn eich calon chi. Dyna beth mae'n dweud. Mae'n siarad yn ni, wrth gwrs, wrth dweud hynny. Eiddigedd, bod ni'n eiddigeddus o'n gilydd, bod ni'n mynd yn chwerw ar ryw uchelgais hunanol. Pam? Beth yw'r broblem gyda hynny ta? Os ewn ni mlaen, diolch. Nid dyma'r ddoethineb sy'n disgyn o ddichod, peth deiarol yw. Peth bydol a chythreilig. Rhywbeth sy'n perthyn i'r oes bresennol ddrwg yma. Yr uchelgais hunanol a'r chwerwd yr eiddigedd chwerw yma. Mae'n perthyn i'r oes yma hwnna. Dyw hwnna ddim yn dod o deyrnas nefoedd. Dyw hwnna ddim yn dod o ddichod, meddai Iago. Ac i'n helpu ni, mae'n dweud wrthon ni beth sydd yn dod o ddichod yn adnod 17 yn cydio fe. Ond am y ddoethineb sydd o ddichod, y mae hon yn y lle cyntaf yn bir. Mae eisiau beth sydd yn lan ac yn iawn yng ngolwg Duw. Ac yna yn heddychol. Nid yn chwerw ac rwbio un yn erbyn y llall, yn heddychol, yn dirion, hynny yw yn dyner. Hawdd ymwneud â hi. Dwi'n hoffi hwnna. Yn llawn o drigaredd a'i ffrwythau Dionis. Yn trigarhau, fel i ni wedi profi trigaredd. Fel i ni wedi profi gras yn rasol gyda'n gilydd, wrth gwrs. Dyma'r ddoethineb, dyma'r agwedd meddwl sy'n perthyn i ni yn Iesu Grist. Dyma feddwl Crist, chi'n gweld? Yn ddi-ragfarn ac yn ddi-ragryth. Yn ddi-ragfarn ddim yn neidio i feddwl y gweitha cyn gwybod y ffeithiau. Yn rwydd i ni'n neud, i ni'n ddrwg dybus, i ni'n i ni wedi meddwl, i ni wedi wneud yn penderfyniad am rywun cyn gwybod y ffeithiau i gyd. Rhagfarn yw hwnna, ni wedi barnu ymlaen llaw, ynddi ni? Cyn cael y ffeithiau. Mae'n beth peryglus ofnadw, rhagfarn. Achos falle bod y ffeithiau i gyd ddim gyda ni. Falle bod ni ddim yn deall y sefyllfa yn iawn. Falle bod ni wedi neidio yno. Ac wedyn ni, wrth gwrs, yn ddi-ragryth. Mae beth ofnadw yw bod yn wen deg na'r dywediad Cymraeg. Chi'n dod drosodd a gwen, ond mae rhywbeth arall tu fewn. Rhywbeth arall sy'n tu fewn. Mae rhywbeth ar y wyneb, un peth, mae rhywbeth tu fewn yn rhywbeth arall. Rhagryth, ynddo fe? Fel yr actorion groegaidd oedd yn gwisgo masgs i fod yn gymeriad gwahanol. Ac dyw ei gyd wedyn ni. Wel, dyma meddylfryd Crist. Dyma meddylfryd teyrnas nefoedd. Dyma feddylfryd teyrnas Dduw. I hyn mae Iesu Grist wedi dod i'r byd yma, wedi marw ar y groes, i'n harwain ni iddo fe, ac i ni gynyddu ynddo fe. Yn tynnu ni allan o y llygredd naturiol, y byd drwg presennol dan ddylanwad Satan, a'i chwerwder, a chwyddo'r hunan a'r balchder ac a'r cwbl i gyd, a'r anniwioldeb wrth gwrs, a wedyn ni meddwl Crist. Duw gyntaf, ac wedyn beth sydd yn lan. Beth sydd yn lan, ac wedyn beth sydd yn heddychol, yn dirion, yn raslon, yn drigarog. Ac wrth gwrs dyma waith yr Efengil yw hyn. Y gwaith Iesu Grist yw hyn. Nid rhywbeth sy'n dod yn naturiol i chi a fi, na neb arall yw hyn, wrth gwrs. Ffrwyth yr ysbryd yw hyn, ffrwyth yr Efengil yw hyn. Ac wrth gwrs, meddai Iesu Grist, oedd wrth ei ffrwythau yr adnabyddwchwynt. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwchwynt. Mae e'n chwilio am ffrwyth o hyd. Mae'n sôn am y wynwydden, mae'n sôn am y canghennau. Pwy ganghennau sy'n cael eu cadw? Y rhai sy'n dwyn ffrwyth.
ffrwyth. Mae'n edrych am ffrwyth o hyd yn ein bywydau ni, a dyma ei fwriad wrth gwrs, ar ein cyfer ni. Wel, ni'n diolch am y gair yma heno. I ni mor ddiolchgar bod teyrnas nefoedd wedi torri mewn i'r oes ddrwg bresennol yma. Teyrnas y tywyllwch, teyrnas Satan, lle ni'n wedi bod yn perthyn yn naturiol wrth gwrs. Ac i ni'n gweld bod wedi dod i achau dyn, i newid, i agor llyged dyn, i ogoniant Duw yn Iesu Grist. Ac i'w greu o'r newydd, i wneud gwaith newydd, creadigaeth newydd, ein geni ni o'r newydd, i brofi nerthoedd yr oes sydd i ddod, i brofi o realiti Duw yn ein bywyd ni. A'i ras yn ein dwysbigo, yn dod â ni heddwch, ei gariad, llawenydd Duw, mae yna gymaint o fendithion i ni'n profi nhw'n barod yn Iesu Grist. Ac wedyn ni roi i ni feddylfryd newydd. Meddylfryd teyrnas Dduw yn hytrach na meddylfryd yr oes. Nid doethineb o ddichod yn hytrach na doethineb y byd presennol. Ac i ni yn gweddio hyn wrth gwrs, i ni'n dod i gofio beth mae Iesu Grist i wneud drosto ni, mwyn dod â hyn i ni. Mwyn ein codi ni o'r oes rhwg bresennol, mwyn ein gwaredu ni a newid ni. Ond wrth gwrs, i ni'n gweddio wedyn ni, bydd mwy o ffrwyth o hyd yn dod. A mae mwy o ffrwyth yn dod pan i ni'n glynu wrth y wynwydden, pan i ni'n glynu wrth yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n dod nawr i wneud hynny yn y cymyn, wrth gwrs. Ni'n dod i gymryd yr elfennau, ni'n glynu wrtho fe, i roi gras i ni, i dyfu, i newid o hyd, o ogoniant i ogoniant, mwyn ei enw. Amen. Wel, ddewn ni at yr emyn nesaf nawr gyda'n gilydd, dan gysgod croes yr Iesu, mae lle i wella'n rhwyf. Rhyfeddol yw'r drigaredd am galwodd fel yrw. Sy'n gwahodd
Diolch o Arglwydd am dair i ni. Diolch am ein atgoffa ni pam fod yr Arglwydd Iesu yn holl ddigonol a does dim angen dim byd na neb arall gydag ef, oherwydd beth mae wedi wneud drosom ni. O, diolch eto, Arglwydd. Arwain ni nawr wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn. Am gael cymundeb agos gyda'r Arglwydd nawr, wrth i ni gymryd y bara a'r gwyn. Bendigedig fyddod enw. Amen.